uuesti sellest momentist, kui tehti ettepanek moodustada selline kool, kuni avaaktuseni oli aega kuu aega. Selle ajal siis see mahtus siis kooliprojekti koostamine, õpetajate kohale kutsumine ja reklaamikampaania ja siis esimese koolipäeva aktuse ettevalmistamine. Ja sellest esimesest koolipäevast, esimene kooliaktus toimus 1994. aastal 3. oktoobril, siis kui siia maani on kool kasvanud, siis niimoodi, et päris alguses oli õpilasi 67 ja õpetajad oli 5 ja praegu on meil lapsi üle 200 ja õpetajad on 14. Thank you.
mis juhtub siis, kui kasvavad lapsed läbja, et oleks korrad? Ja kindel korrad! See mõnast rangust ülimalt täpsaks pead!